Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente João Belo, ba jornalista sira hafoin partisipa iha enserramentu kursu ofisiál superiór iha salaun Larigutu CNE Caicoli, Dili, sesta ne'e. João Belo hateten, daudaun ne'e membru UPF 30 tuir hela formasaun kona-ba oinsá opera kámera drone hodi bele kontrola fronteira rai-maran. Ho kámera drone ne'e bele ajuda limitasaun rekursus umanus ne'ebé mak UPF iha. Menus rekursus umanus ne'e ita iha, kada postu ita koloka ema ne'ebé mak mínimu tebetebes. Balansa ho kontrolamentu área kontrolu sira-nian ne'e ita bele hatete kondisaun mínimu. Mas agora daudaun iha parte teknolojia, ita uza drone no mós ita uza CCTV. Agora membrus na'in 30 mak tuir hela treinamentu insentivu atu uza drone. Ne'ebé ami espera katak ho ekipamentu teknolojia ne'ebé mak ita iha, bele ajuda limitasaun rekursus umanus ne'ebé mak ita enfrenta daudaun agora. Daudaun ne'e membru UPF ne'ebé koloka hodi garante seguransa iha fronteira no aeroportu Dili, inklui aeroportu Suai, hamutuk 400 resin, no totál postu UPF hamutuk 30. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.